Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei gapv norm video fungx faaux naaiv bun mienh muoz doic mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx yiem biauv ndoqc eix duqv zuqc mangc wuov deix lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc oc. Norm video naaiv se dongh Janx nyei 9 hlaax 21, 2024 wuov hnoi ziux daaih liuz, mbuo mienh nyei se 8 hlaax 19. Ih zanc norm video naaiv se dangc Gauv Feix caux Yaangh Dorn Daqv nyei dorng jaa hnoi yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung yiem Sacramento, California. Dangc Gauv Feix nyei maa se Dangc Feix Lauh oc. Siex-diex siex-maac se Yaangh Meix Zanx caux Zeux Naaic Zoih. Se hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv, mienh muoz mbuo maaih ziangh hoc lomh nzoih bieqc daaih mangc mangc gaax zieqv duqv haaix dauh oc. Mienh muoz aac, ih zanc norm video naaiv se cou-cou loz-loz nor ziux daaih, ndau wuov maaih deix mienh muoz doic mbuo gorngv waac yaac ziux mv duqv nzengc. Ndau wuov mienh muoz doic mbuo cenv nzung, maaih deix yaac ziux duqv dorng, maaih deix yaac ziux mv dorng. Cenv nzung wuov deix yie dorh daaih gapv jienv borqv an naaiv nqa'haav bun mienh muoz doic mbuo dongh haaix dauh ndorm zinh nziouv hmuangx hiuv duqv nzung eix duqv zuqc muangx wuov deix video dorng aqv yiem nqa'haav oc. Mv baac dongh kuv kaeqv kuv mienh muoz mbuo daaih gorngv waac buang gitv mv doix siang-mienh wuov yaac dongh ziux fai ziux, ziux mv dorng, tov mienh muoz mbuo mv dungx hnamv nyei haaix jiex oc. Se hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih mangc norm video oc. Thank you. No, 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 no. Get in, get in, get in. Yietc jorm nyei miangh oc. Bieqc daaih yiem bun laangh oc. Thank you. Thank you. Benx hiuv oc. Hello. Kenny ndortv mi'aqv. Naaiv, ninh lorz dorh mbuoqc dauh. Lorz dorh mbuoqc dauh yiem bung oc. No, don't touch, baby, don't touch. Ninh mbuo yiem ka'ndau deix jorm deix nyei mienh muoz. Mbuo ndaauv ndaauv cin ndiev, ndiev lueic mienh hiuv haic ga'nyuoz cuotv. Hnangv nqa'haav hnangv gu'nyuoz. O, wuov, wuov, domh mienh aac. Laengz zingh loz-youz mbuo, bun jienv ziangh hoc daaih, Ziouc camv deix, daaih bieqc duqv mbuo haiz waaic hnangv lorqc. Ok. Laengz zingh meih mbuo, laengz zingh, laengz zingh camv mbuo, bun jienv ziangh hoc daaih, laengz zingh. Naaiv longx fai? Longx mbuo. La'kuqv fiev sorng. Bieqc ga'nyiec lorz dorngx sueiv, bieqc ga'nyiec lorz dorngx sueiv. Man, that's the wrong cup. Man, that's the wrong one. I'm talking to you. Hello, hello. Hello, hello. Next year. Wait, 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 wait. A year and a half. Hello, domh mienh, ka'ndau jorm daaih oc. Ka'ndau jorm daaih oc. Cing-jaa domh nauz. Cing-jaa domh nauz. O, maaih ndiev go lamh deix dorngx lorqc, mv baac maaih camv deix. Mv deix hnoi maiv zoux gorngv lorqc, maaih camv hnoi Monday ba'laqc, maaih deix Monday. Laengz zingh camv mbuox taux. Aa, nor sim piatv mingh. O, sim ngauv piatv mingh. Muangx haic lorqc, naaiv mbui haic. Mbui haic, muangx haic. Gorngv maaih daaih. Hello, kaav nau aac, yie mbuo ih hnoi cingx nyei dorn mbuo mbenc hnaangx, yie mbuo ih hnoi ndau wuov maaih ziangh hoc longx, ndau wuov nor mbuo ih hnoi gorngv deix waac daaih bun waac yie deix naaiv caux nyei sieqv lun daaih naaiv nyei muoz-juangc oc, ndau nyei die nyei fun, caux yie yiem naaiv. Yie mbuo i muoz-sieqv oc. Yie mbuo sieqv kouv nauz aac, yie mbuo yietc hnamv wuov nauz mbuo daaih mbuo maaih hnyouv jangx taux nauz mbuo miangh mbuo nyei oc. Take a shot. Shot or tea? Take a shot. Ga'naaiv laengz zingh. Laengz zingh jangx-gorn, jangx-nyaam, dauh yie mbuo nyei nyaam ninh, Laengz zingh, laengz zingh. Hello, muoz. Laengz zingh daaih hoc. Hello, thank you. Hello. Thank you for coming. Thank you. I guess so. Okay, congratulations. Mienh camv aac, mv deix i dauh mienh benx i hmuangv nyei. Ih hnoi yie mbuo hopv liuz ninh mbuo nyei zaah aqv. Dorngc norm hopv mv duqv. Ninh mbuo mbuox yie aqv, yie hopv mv duqv. Laengz zingh oc. Laengz zingh daaih oc. Mangc duqv maaih mienh mv gaengh zueiz nor, mbuo wuov dorh wuov haaix norm dorngx wuov. Dorh wuov mv haaix bun mangc gaax haaix dauh wuov. Ih hnoi daaih souv naaic. Ov, niaa, ping, ping, domh mienh. Hello, hello. Longx nyei saah? Longx nyei duqv buangh. Jiex gorngv mbuox domh mienh ninh naaiv gu'nyuoz mangc taux ninh hnangv gu'nyuoz. Sux miangv. Sux miangv oc. Manv. Naaiv manv. Ov, la'hmz buatc manv aqv. Ov, jouh daaih hnangv, dauh hnangv buatc lorqc. Loz-hnangv mbuo ndiev mbuo se daaih go nyei mienh muoz. Yiem lauh njiec wuov, wuov da'ndau beu loh mienh muoz. Wuov oc, hnangv baac hnyangx nor hlo gorx oc. Dorh daaih corngv nyei mienh muoz. Ninh mbuo yiem go nyei daaih. Wuov ndiev mbuo setv, mbuo setv naaiv ga'jorm daaih hnangv ba'laqc hnoi naaiv. Gorngv hengx hnyouv hengx jou oc. Kuv nyei nyungc jou naaiv. Ov, jangx maaih domh mienh daaih. Nauz mbuo. Nauz yie gouv gorngv fu faaux mienh mangc hnangv. Yaac gouv. Yie zuqc gorngv yie zuqc duqv deix nauz nyei waac wuov, la'corc dapc doic wuov. La'corc, la'corc dapc doic. Ov, deix ninh zuqc duqv deix la'corc, la'corc dapc doic niaa. Nauz gorngv daaih nzengc fai nqa'haav maaih nyei, dorh mi'aqv. Gorngv deix ga'naaiv fu'jueiv daaih yie duqv gorngv daaih wuov zoux hoc duqv mienh hoc duqv mbuo siang-doic wuov. Mienh daaih jienv maiv zieqv duqv. Mienh deix longx deix saah? Deix muoz-doic hiuv nyei maaih deix mv gaengh buatc jiex oc. A'hneiv gorngv mbuo yietc zungv mienh. Muangx haic naaiv kuv. Mienh gorngv nyei naaiv. Yaac ga'naaiv. You're like 20 pounds more than me. Yeah. Looks good though. You're finally like the weight you're supposed to be. Whatever. 180. You're 180 now, or are you back down? You're 190? No, you're 180, 190. I'm trying not to. No, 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 I come from my Zien duqv ninh fai zien duqv naaic, daaih gorngv ninh gengh jangx aqv. Jiex daaih naaic, ninh mbuo dauh naaic nyei, ninh gorngv, Ov, jangx duqv. Yie gorngv ziex jauv mbuo taux mbuo mienh muoz ziepc fingx, jangx longx domh mienh en zingh zuqc dongh ninh mbuo. Haih longc muonc maiv bueix, fu'jueiv ziex dauh nyauv jienv, suqc yaac maiv diex, domh mienh en zingh zuqc naaiv. Dorc fai heuc haaix nyungc hnangv nor heuc? Dorc lorqc, ndau wuov nyei nziex wuov ngaanc manv cing wuov zanc orn mbuo. Hnangv nor. Hnangv nor heuc haaix nyungc dorc? Hnangv nor heuc nyei. Meih daaih heuc yie zoux dorc duqv, yie daaih heuc meih heuc mbuox duqv. Wuov dauh yie heuc maanv dorc, daaih heuc nyungc dorc, meih dorc. Naaiv, naaiv dorc. Wuov longc hnyouv gau, ih hnoi duqv buangh jiex se. Kungx buatc cuotv YouTube hnangv, mv baac mv gaengh duqv buatc dangh wuov duqv jing aqv. Zien nor maah, ih hnoi duqv buangh. Yie haaix daaih ih hnoi fai yiem Merced? Yiem Merced. Yiem naaiv. Yiem buangh yietc dangh. Dangh buangh ni. YouTube fai luangx hnangv, dangh buangh yietc dangh. Biouv, ndau haaix gaax mbuo maaih biouv nyei, mbuo laanh jienv biouv ndaangc, ndau sie yaac maaih nuts caux wuov. Mbuo nyanc jienv deix, mbuo maaih wuom, mbuo dorh wuom daaih. Dongh wuov mbuo oix hopv wine wuov deix wuov, ninh mbuo dox maaih nzoih wine, mbuo hnangv gaax nyei oc, hnangv wuov. Yie mbuo ndiev counter wuov, mbuo ganh mingh zauv oc, mv dungx nyaiv oc, naaiv daaih mbuo i bung nyei family. Longx nyei, la'nyauv la'hmz buatc niaa. Mingh ndeic hnangv fai mingh haaix ndau buatc siqv haaix niaa daaih camv. Hello naaiv, longx, hello miangh, hello. Hello dorh feix, nzueic gaax ih hnoi dorh feix zorng jienv. Hello feix weiv aac. Zipv cien, houc cien, siang-mienh. Hello dorh. Longx nyei hnangv, lauh deix mv buatc dorh doic mbuo niaa. Lauh haic mv buatc naaiv, longx nyei lorqc. Hello, miangh aac, miangh aac, lauh haic mv buatc naaiv niaa. Mv lauh lorqc, loz buatc nyei. Naaiv zanc buatc yiem wuov TV wuov. Zanc-zanc bungx jienv TV buatc deix dangh buatc nyei loh. Zanc-zanc mangc jienv gorngv gouv, zanc-zanc mangc jienv nyei. Mv duqv nangc gorngv gouv caqv, jiez gorn benx gu'gox aac. Hnangv ninh mbuo mv gorngv gouv yaac ninh mbuo mv maaih hnyouv zoux. Gorngv gouv yaac maiv maaih zouv ni ninh mbuo. Gorngv gouv daaih duqv maaih zouv. Zinh ndaangc ninh gorngv gorngv gouv maiv maaih zouv nor mbuo zuqc tiuv. Gorngv gouv naaic mienh gox mienh, maiv duqv nangc gorngv camv jienv gorngv gox nzengc. Gorngv gouv, gorngv gouv maiv maaih zouv, zuqc gorngv deix gouv. Hello, Kei Miangh aac. Hi. Kei Miangh mbuo buo siec. Hello, Zingh Nyingv aac. Yietc zien aqv. Longx nyei haic Zingh Nyingv. Zingh Nyingv nzueic gorx. Nzueic gorx, mbuo ganh daaih gengh faix nor, ganh naaic aqv. Naaic aqv. Naaic aqv. Hello. Baengh orn, baengh orn, longx nyei aqv. Good morning. Good morning. Hello. Zueiz haaix? Mv hiuv duqv ninh mbuo heuc zueiz haaix. Wuov. Haaix gorngv heuc daaih ndaangc. Baac Sunday duqv maaih setv oc. A'hneiv gorx wuov nyei dorn dorh mbuangz nzuonx oc, ninh dorh mbuangz nzuonx liuz, guaax i bung cing-jaa luoqc bung yaac daaih nzoih. Ih hnoi gengh ndau wuov maaih hnoi longx kuv hnoi, daaih lorz duqv mbuo ziex dauh daaih naaiv hoc ninh mbuo i dauh siang-mienh. Mbuo hiuv duqv nyei ih hnoi naaiv ninh mbuo nyei first open day season for hunting. Usually buangh norm weekend naaic ndau wuov mienh mingh faaux lomc nzengc aqv, zungv lorz mv buatc mienh daaih zoux cing-jaa. Mv baac naaiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo i hmuangv naaiv maaih ndau wuov i bung domh mienh muoz-doic haaix dauh yaac hnamv ninh mbuo. After, I think, 30 some years, they have two beautiful daughters, and, you know, having all of you guys, all the friends and family here to celebrate this joyous occasion with them. So we are so blessed to have all of you here. We thank you all for taking your time, your precious time, taking off time from work, taking off time from your family, traveling near and far. And there's wine back there. You can help yourself with wine. There's whiskey. Help yourself, but drink responsibly. If at the end of the event, I don't want you guys to just party halfway and go home. We need to all stay until the very end. When you go home, if you cannot drive, make sure you have a designated driver or Uber home, because I want you guys to come to enjoy this beautiful evening with a happy occasion, okay? All right. What I have to say? Well, I want to thank you everyone for coming to my, I want to thank you for everyone coming to my sister's wedding. Congratulations, both of you. I'm happy for them. Laengz zingh. Taux naaiv feix lauh mbuo gorngv saeng mbenc mbuo, kaeqv naamh mbuo, mbuo i hmuangv maaih dorn mbenc mv donx hnaangx, maaih sieqv maaih mbuangz. Laengz zingh gorngv yiem go yiem fatv, gorx-youz guangc jiemh gong nyaanh gong, ganh tengx yie mbuo fu'jueiv mbenc mv donx hnaangx daaih, maaih ninh cing mengh mingh. Yie faaux naaiv daaih maiv gorngv hnyouv lorqc se laengz zingh taux mbuo zuangx gorx-youz daaih naaiv guangc jiemh gong nyaanh gong, ganh tengx yie mbuo fu'jueiv mv dieh hnaangx nyanc mv dieh hnaangx. Yaac laengz zingh mbuo daaih yaac maaih hnaangx, yaac maiv gorngv hnyouv camv se mbuo nduqc dauh daaih naaiv guangc jiemh gong nyaanh gong se daaih maaih fingx se maaih sopv buangh ginh mbuo loz aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv mienh muoz cien-ceqv. Ih hnoi longx hnyouv haic naaiv dauh fun, feix lauh nyei dorn gapv feix. Gorngv ih hnoi naaiv ninh mbuo nyei dorng jaa hnoi, mbuo mienh aqv, ninh dorng 18 dorn naaiv oix zuqc lorz auv daaih longc, sieqv oix zuqc mingh gorngv wuov lorz nqox longc cuotv jaax. Ih hnoi naaiv taux ninh mbuo nyei hnoi, taux naaiv gapv feix mbuo i hmuangv nyei hnoi, se daaih longx hnyouv haic. Ih hnoi naaiv buatc mienh daaih duqv nzoih nyei, gorngv dauh dauh mbuo cing jaa longc bung yietc zungv, mbatc sen nyei mienh muoz cien-ceqv yietc zungv daaih naaiv, houc ninh mbuo mv doix siang-mienh. Laengz zingh camv, lorz wuov longx hnyouv. Yie gorngv mbuo mienh waac hnangv oc, mbuo mienh lunx mienh mv deix tov zuiz nor wuov yie mv haih gorngv janx waac, yie gorngv daaih mbuo maiv hiuv. Liuz nor longx hnyouv haic aqv. Gauv aac, ndau wuov, gauv nyaam mbuo, mbuo ih hnoi ndau wuov, mbuo nyei hnoi, gorngv wuov kuv hnoi, mbuo mienh aqv, gorngv wuov dorng jienv jaa weic jienv seix liuz, mbuo benx gorngv wuov yietc doix mienh, benx yietc dauh mienh, weic jienv seix liuz mbuo yietc liuz gorngv wuov, mbuo maaih dauh auv maaih dauh nqox hnangv. Se daaih longx hnyouv haic. Ih hnoi naaiv yie mbuo longx hnyouv haic oc. Longx hnyouv haic bun mbuo, longx hnyouv bun naaiv feix mbuo yietc zungv mbuo hmuangx doic dauh dauh gorngv maaih fing maaih sopv, longx cing gitv. Laengz zingh wuov cing jaa mbuo oc. Ndau wuov, yiem naaiv deic-bung yaac maiv zeiz gorngv hnangv loz-hnoi mbuo ganh yiem biauv zong mbuo gorngv duqv haaix mbuo mbenc haaix. Yiem naaiv deic-bung aeqv, ndau wuov mbuo daaih heuc janx daaih mbenc hnangv. Maaih deix gorngv daaih yaac se daaih lai-hnaangx janx zoux daaih se maaih deix se benx nyanc, maaih deix yaac mv benx nyanc, yaac se daaih duqv nyanc zaih nyei lungh naaiv jienv ziangh hoc. Tov mbuo gorngv wuov guangc ziangh hoc zuov, hnamv daaih se mv lauh ziex. Laengz zingh camv oc, mbuo cing jaa yietc zungv ih hnoi gorngv wuov. Yaac mv maaih norm hnoi daaih, ndau wuov zoux norm cing jaa hnoi, mbuo yietc zungv baix buoz bun naaiv ndau wuov gauh feix nyei maa. Dad that he's helping take care of him is feix lauh, dangc feix lauh caux bungx ndau wuov saeng-weic. Ndau wuov bride nyei dad, Maaiz Zoih caux Meix Zanc Cai Mengh, mbuo yietc zungv faaux oc, cing jaa dongh mbuo. Get them up. Ih hnoi naaiv se kuv hnoi bun wuov nyei fu'jueiv caux nyei nyaam oc. Ih hnoi naaiv yie a'hneiv camv dingc aqv. Buatc mbuo mienh muoz cien, i bung cien oc. Mbuo yaac mv mangc faix daaih nduov, yie mbuo heuc taux yuoqc taux, mbuo yaac bun jienv mbuo ziangh hoc daaih gan yie mbuo houc i dauh fu'jueiv, gengh a'hneiv. Liuz hnangv wuov zinh ndaangc wuov gorngv cien nyei ziangh hoc naaic, gorngv daaih maaih ndaauv, gorngv daaih maaih daix maanc laaix lorqc, daaih weic zuqc ndaauv haic naaiv yie mbuo nyei gorngv cien daaih lauh aqv. Liuz laengz duqv hnangv wuov, mv baac daaih mbenc mv duqv hnangv wuov orqc, weic zuqc dorngx dauh naaic wuov yiem mv nyungc deic-bung naaiv mv hnangv wuov. Liuz mbuo yaac mbenc mv duqv naaiv daaih naaiv kaux bangc naaiv wuov, Zong-Guoqv nyei mbenc nyanc mbenc hopv nyei dorngx, mbuo mbenc daaih hiuv duqv benx nyanc mv benx nyanc liuz daaih nduov wuov, tov guangc nqoi oc. Liuz nduov wuov, ih hnoi naaiv yie laengz zingh mbuo yietc zuangx orqc. I bung cien naaiv daaih gorngv naaiv mbuo daaih hoqc nyei fu'jueiv naaic yie duqv a'hneiv orqc. Yie duqv mbuo zuangx mangc mbuo yietc zuangx mienh caux siouv nziu weih nor maah. Naaiv yie nyei nyungc naaic ih zanc yie ba'natv daaih yie haiz nduov wuov gorngv waac gorngv daaih haiz cuotv lorqc nduov wuov. Mv baac daaih hiuv duqv gorngv a'hneiv camv. Yie mv haih gorngv hnyouv camv maah, nyei hnangv naaic yie bun nduov wuov gauh nyei nduov wuov domh mienh orqc, ninh naaic daaih gorngv benx ninh nyei wuov gauh nyei domh mienh orqc. 30 hnyangx nyei lungh ndiev naaiv ninh daaih tengx jienv yie dorh gauh mbuo orqc, mangc ninh mbuo hlo nyaam mbuo caux jienv goux jienv orqc. Yie haiz ninh gorngv i ziex joux bun mbuo oc. Tov laengz zingh mbuo i bung cien-ceqv, zuangx mienh muoz cien-ceqv mbuo yiem go yiem fatv dorh jienv meih mbuo nyei nduov wuov hauv-guaang, meih mbuo daaih houc mv deix i dauh fu'jueiv. Yie mbuo ในฐานะ domh mienh, yie mbuo mv haih la'kuqv meih mbuo nyei zingh en oc. Tov laengz zingh meih mbuo camv. Kuv waac benx gorngv nyei waac, benx yaac gorngv liuz aqv. Yie daaih mv zuqc gorngv aqv. Yie daaih hnamv daaih hnamv caux gorngv fih hnangv wuov lorqc. Liuz ninh daaih gorngv liuz wuov naaiv se daaih tov laengz zingh mienh muoz yietc zungv daaih gauh hoc naaiv dauh i dauh fu'jueiv naaiv. Laengz zingh oc mienh muoz, laengz zingh mbuo camv oc. Naaiv mv nzunc hnoi taux naaiv ndau wuov. Yie yaac gaengh gorngv jiex waac, yie wuov mv haih gorngv hnyouv yaac, yie wuov mbuo ziangh mv haih gorngv waac mienh. Gorngv yie laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz, dongh yie mbuo mv taux deix se tov gorngv wuov la'kuqv nqoi hnamv nyungc, tov gorngv guangc zuiz bun yie. Se yietc zungv daaih yie daaih haiz mv haih gorngv hnyouv lorqc, yietc daaih gaengh gorngv jiex waac mienh yietc daaih haih gorngv mv haih cuotv hnyouv. Hnangv nor hnangv. O, ih hnoi maaih ziangh hoc nongx, taux naaiv mbuo mienh camv daaih dauh ziex bung ziex bung mienh muoz daaih houc yiem doic sieqv caux nyei weiv mbuo laengz zingh camv nyei ngoic jaa, youh diex doic, ndau wuov youh diex doic yietc zungv daaih tengx yie, yaac laengz zingh camv oc. Ndau nyei dauh gux mbuo bung ngoic jaa cien-ceqv, yie mv baac mv la'kuqv oc. Yie jangx meih mbuo nyei, nyei dauh gux nyei maa, nyei maa nyei mienh ngoic jaa yietc zungv jangx nyei oc. Mbuo yie daaih, daaih yie haiz a'hneiv dorh mbuo laengz zingh mbuo camv. Yie yaac maaih baengc daaih yaac mv haih gorngv nyungc zueiz njiec zungv jiex mv duqv sin. Ninh yie dauh fun daic mingh mv yiem aqv. Ndau wuov yie mingh gau mv baac haiz kov gorx yaac qaqv yaac mun. Liuz yie baac hnamv camv nyei lorqc. Ndau wuov mbuo ziex dauh daaih naaiv laengz houc nyei dorn nyei sieqv mbuo, nyei weiv mbuo yietc liuz maiv la'kuqv jangx jienv nyei oc. Ndau wuov gorngv waac ndau wuov yaac mv haih gorngv nyungc camv. Ndau wuov laengz zingh mbuo camv lorqc. Cien-ceqv ziex bung mbuo, i bung haaix bung yaac jangx nyei lorqc. Ndau wuov mv la'kuqv oc, mbuo daaih houc nyei fu'jueiv naaiv. Nyei die mbuo nyei mienh muoz daaih yie haiz mv la'kuqv yaac laengz zingh camv. Maaih nyei maaih zei maaih naanc nyei ndau nyei, nyei die mbuo nyei mienh muoz, nyei die mbuo muoz-doic daaih tengx. Yie mv haih gorngv nyungc aqv, hnyouv mun haic, mv haih gorngv. Ndau muoc mbuo yiem ninh muoz-doic yiem Australia daaih yaac laengz zingh mbuo camv oc. Ndau longc muoc ndau wuov baeqv mbuo haaix Auckland daaih ziex dauh nyei yaac mv hiuv duqv mbuo mbuox mbuo daaih taux naaiv, mv baac yie laengz zingh camv mbuo baeqv mbuo, juoh mbuo, juoh mbuo yietc zungv oc. Yie mbuo naaiv yie laengz zingh mbuo oc. Yie aengx njang gorngv waac naaiv haiz nzengc oc. Yie Gengh laengz zingh mbuo ndau wuov hiuv duqv naaiv mbuo ih hnoi naaiv yie buatc ndau wuov gorngv meih mbuo yaac gorngv hnamv yie mbuo nor maah, yaac meih mbuo yaac tengx yie mbuo. Gengh a'hneiv lorqc, gengh wuov ndau wuov hnangv gorngv yie naaic, wuov hnangv mienh gorngv wuov mv mangc faix yie naaic, yie mbuo dorh mbuo nyei ziangh hoc daaih hoc yie mbuo deix dauh fu'jueiv gengh laengz zingh yietc liuz. Mbuo daaih taux naaiv yaac ndau wuov maaih fing maaih zokv taux naaiv, mbuo nzuonx yaac maaih fing maaih zokv nzuonx taux mbuo biauv. Liuz yiem naaiv naaiv mbuo wuov maaih ziangh hoc camv nyei oc, yietc zungv yiem naaiv nziaauc oc, mbuo yietc zungv naaiv mangc gaax ndau wuov lai-hnaangx naaic daaih hei gorngv naaic wuov janx zoux daaih naaic mv benx nyanc, mv baac daaih se ndau wuov mbuo guangc zuiz bun loz-hnoi laengz duqv hnangv wuov, mv baac ih zanc mbenc mv duqv hnangv wuov oc. Guangc zuiz bun hnangv nor hnangv nyei hnangv naaic yie gengh laengz zingh mbuo yietc zuangx cien oc. Laengz zingh, laengz zingh. Ok, laengz zingh ninh mbuo i bung domh mienh oc. Ndau wuov mbuo buatc ninh mbuo sieqv nyei domh mienh, mbuo yietc zungv mbaix nzunc mbuox mbuo yie bun ninh mbuo oc. Uncle, one of the uncles. So this is Cal's uncle. This is my brother-in-law, my sister-in-law's older brother. So he's gonna be making a speech for you guys. Thank you. Yietc zungv mbaix mbuox bun ninh oc. Hello. Yie gorngv waac qiex mbuov nyei oc. Liuz nor mbuo yiem ndiev deix nor zorqv muangx mv haiz lorqc, mv baac yie manc-manc gorngv, gorngv hlo nyei, mbuo ndiev duqv haiz deix. Ih hnoi naaiv benx 8 hlaax 19 oc, jaax zaanh hnyangx. Nor mbuo ga'naaiv yaac weic gorngv maaih yie dauh muoc dangc feix lauh ninh yungz duqv dauh dorn daaih, liuz qiemx taux ninh nyei dorngx jaa hnoi, caux jienv nyei wuov, ninh cing-jaa se wuov Yaangh Naix Zoih caux jienv Meih Zanc. Nor, ninh mbuo yietc zungv yaac yungz duqv dauh sieqv daaih. Ih hnoi lorz duqv kuv hnoi. Jienv zaangc jienv haih sic nyei nyeic zungv daaih aengx laengz zingh dauh wuov sieqv diex sieqv maac wuov Naix Zoih mbuo, ninh mbuo yungz duqv sieqv loz-hnoi sortv yietc sortv nqaiv ninh mbuo ganh sortv. Ih hnoi nduov maaih nyanc maaih hopv, mbuox duqv taux mbuo yietc zungv dorh jienv, dorh jienv mbuo nyanc. A'hneiv meih mbuo yietc zungv ih hnoi naaiv hnangv jangx feix lauh nziex gorngv nor, ninh mbuo zungv maaih deix buonv mbopv nzengc aqv, hnamv dingh nzengc oc. Mv baac maaih deix se faix ziangh hoc daaih tengx, dorh bing daaih ziux, dorh souv daaih hoc, wuov laengz zingh camv. Loz-hnoi gorngv cien gorngv ceiv ziangh hoc daaih gorngv orv yaac mv nyanc, juov yaac mv hopv oc. Nyei hnoi nyanc donx mi'aqv, i buo dauh duqv nyanc nzunc mi'aqv, mv nzunc naaiv ga'sie aengx mbenc daaih. Yietc norm dieh ndongc haaix jaaix yaac ninh mbuo yaac zuqc aengx mbenc daaih. Wuov a'hneiv ninh mbuo nyei dorn, ninh mbuo nyei sieqv, wuov ninh mbuo nyei nyaam, wuov mbenc aengx mbenc daaih bun mbuo yietc zungv nyanc daaih zaamv. Meih mbuo nyanc liuz mbuo yaac zuqc lomh nzoih laengz zingh. Meih mbuo dorh jienv fuqv-loc daaih bun jienv ninh mbuo ih naaiv mingh wuov hingv ninh mbuo ziangh mienh benx seix, ziangh jauv benx hoz, zaangc sen dongh louc, njiec suiv dongh zunh. Wuov ih naaiv mingh wuov douc aqv, ninh mbuo buangv ginv ninh mbuo mv gaengh longc nyei ziangh hoc yaac daaih dorn jueiv maaih buangv biauv aqv. Liuz longc jienv bun ninh mbuo ih naaiv mingh hingv nduoh ndongh gueix faix caih ziangv wangc, wuov mingh haaix yaac dongh hnyouv, wuov maaih nyanc maaih hopv dongh hnyouv tongx nimc domh mienh. Dangh faaux daaih gorngv waac nor oc. Ih hnoi se duqv laengz zingh yietc zungv duqv buatc mienh muoz. Mbuo gorngv ih hnoi bangc kaux, ninh mbuo gorngv maaih zinh hnaangx nyei mienh naaiv beiv dorc mbuo jienv naaiv Meix Zanc, mbuo yaac daaih gorngv mbuo dorng jienv jaax, dorh duqv dorn, yaac daaih mbuo gorngv yietc norm hungh loh zaux, dorh duqv sieqv yaac mbuo nyei yietc bungh, mbuo gorngv hungh bun mbuo junx. Ih hnoi ninh mbuo yaac dorh duqv ninh mbuo maah, ninh mbuo sen daaih dorh duqv fu'jueiv hlo daaih ninh mbuo cing hnaangx. Ninh mbuo hnamv taux gorngv domh mienh dorh mbuo en zingh, mbuo cingx daaih haih lorz cai lorz doix daaih puix. Mbuo hnamv taux oix yungz diex yungz maac, dorh diex dorh maac, mbuo yietc doic nzipc yietc doic. Ninh gorngv yietc seix nzipc yietc seix. Aeqv, mbuo cingx daaih zuqc lorz wuov ninh dorng 18, mbuo cingx daaih zuqc lorz dorng jaa. A'jang ninh mbuo gorngv heuc nyanc maah, naaiv yie nyanc jienv ndaangc liuz, nyanc jienv nziuc jienv faaux. Tov zuiz camv oc. Longx hnyouv haic nyei orqc. Mbuo gorngv yietc liuz mingh cing-jaa nor, daaih jiez gorn waac mbuo gorngv 1002 ceqv, mv bung yaac cien, mv bung yaac cien, saeng-nquenc yaac benx nyei, nziaauc doic yaac benx cien. Meih zanc dorc mbuo mv bung, yie se benx zuqc nduov youz nyei aqv. Gauv ih hnoi yie heuc meih sutv taaih mv zuqc naaiv heuc meih zoux gauv hnangv. Jiex mingh douc yie zuqc yie naaiv mingh zuqc heuc meih zoux dorn oiv aqv nyungc. Longx hnyouv haic nyei. Mbuo duqv juangc deic-bung yiem wuov ndiev orqc, mbuo i dauh biaux jienv faaux, faaux daaih liuz mbuo bieqc zuqc la'yangh nyei biauv nyei, meih yaac longc zuqc la'yangh sieqv, yie yaac longc zuqc la'yangh sieqv. Longx hnyouv nyei mbuo nduov, hiuv duqv gorngv nzunc naaiv yie benx meih nyei nduov youh diex. After this speech, if their bride and groom are ready and the team, the Lucky Jay are ready to come out, the Rabbit Jay dance, please signal me. Thank you. Mbuo yietc zungv maaih buoz bun naaiv wuov, Fuqv Liouh, dangh Fuqv Liouh faaux daaih gorngv waac oc. Laengz zingh camv. Wuov mbuo i bung mv mangc faix yie daaih gorngv waac, mv haih gorngv nyungc camv lorqc, zuqc daaih gorngv deix bun ninh mbuo i bung cing-jaa. Wuov, yie se gorngv behalf naaiv wuov meih mv bung, wuov meih caux yie naaic, mv zeiz juangc deic-bung cuotv seix, mv baac juangc deic-bung hlo daaih. Yie hiuv dingc aqv. Meih yietc dauh doh naanc mienh, yie baac deix se ih hnoi ninh aengx maaih fu'jueiv cuotv seix wuov nyei hlo daaih haih dorng jaa, aengx mv mangc faix heuc yie baac daaih gorngv waac. Liuz nor, yie daaih a'hneiv taux ninh mbuo i bung, ninh mbuo maaih hnyouv dorng jaa weih seix, ninh mbuo buang gitv ninh mbuo i hmuangv yiem naaiv mingh dorng jaa weih seix, ziangh mienh benx houx, ziangh jaa benx junx, buang gitv ninh mbuo i hmuangv oc. Wuov dorn caux wuov dorn weiv, buang gitv mbuo, aengx jiex daaih aengx tong taux mienh camv, deic-bung gorx-youz mbuo, dorh bing dorh soqv dorh zinh nyaanh daaih hoc ninh mbuo i hmuangv. Domh mienh mv daaih nor, yie gorngv joux waac mienh muoz aac, ndau wuov, mv buatc feix dorc qaqv mi'aqv, feix dorc, feix dorc, yie laengz zingh meih oc. Ndau wuov, heuc taux Korng Laanh Mbaenh daaih baaux nzung bun meih nyei kuv kaeqv. Ih hnoi yie se ndau wuov tov guangc zuiz bun meih bieqc hnyouv nyei oc. Yie se mv haih baaux nzung oc mienh muoz aac. Yie naaiv mingh 30 hnoi daaih baaux nzung. Benx zuqc wuov yie hnamv yie maa camv daaih gorngv mbuo naaiv mienh muoz bieqc hnyouv nyei oc. Mbuo loz-hnoi gorngv duqv maaih gouv douh nor zuqc ei dangh. Se ih hnoi gec daaih buangv 30 hnoi liuz daaih baaux nzung bun mienh muoz muangx oc. Ih muonz yie mv haih baaux nzung, mv baac yie haih yiem naaiv zatv bun mienh muoz wuov lamh hlo nyei. Maaih ziouc se daaih aamx deix video. Hnangv nor camv wuov mienh muoz aac, dongh yie tengx yie muangx gouv deix Monday duqv haiz lorqc. Ok, hnangv nor, bye bye. Zeiz aqv. Laengz zingh. Sorry oc, mv nzunc ninh mbuo heuc naaiv, ninh mbuo mv deix buo dauh sieqv faaux daaih sieqv muangx oc. Mbuo heuc Zaih Zoih Dorc, Zaih Zoih Sai Zenx, Iv Gorn caux Ceng Gorn Sai Paanh, mbuo jienv faaux oc. Mbuo yietc zungv maaih buoz bun wuov Zaih Zoih, Iv Gorn caux Ceng Gorn faaux daaih cingv zungv bun muangx oc. After this, Cal and Ga'nyam, get ready. We're gonna do cake cutting after this, the three ladies chanting. After the cake cutting, we're gonna do open floor first, bride and groom's dance, bouquet toss, and we're gonna open floor, open dance floor and party throughout the night, okay? Ninh nyei caux ninh boyfriend, ninh mbuo nyei group. Mbuo ganh dance mbuo mangc. Ih zanc naaiv gauh seix nyei siec hlo Ellie caux ninh nyei wuov boyfriend Nam, ninh mbuo nyei company dance mbuo daaih se daaih bun mbuo mangc oc. tov ninh mbuo dorng jaa gan daaih taux naaiv 14 hnyangx nor, fu'jueiv sieqv duqv hlo nzengc aqv, aengx daaih se daaih tengx ninh mbuo zoux norm jaa. nzengc oc. Biei. Go straight down the hall. Okay, at this moment, ninh mbuo cingx jangx yie gorngv wuov Alex mv baac ninh mbuo nyei kaeqv lorngh ih hnoi ninh mv haih daaih naaiv because ninh nzuonx seix aqv. Liuz mv norm ziangh hoc ninh mbuo i hmuangv gorngv mbuox mbuo, ndau wuov mv dungx gorngv waac, sekv-sekv nor bun yietc norm นาที ninh hnamv taux ninh mbuo nyei mv dauh kuv, ndau wuov doic Bongh Youv. Naaiv ninh mbuo hiuv duqv ninh daaih lauh haic aqv. Naaiv yaac also gauh nyaam nyei muoz-doic, liuz gauh nyei one of the best friend, tengx ninh mbuo mun hnyouv gauh lorqc, haiz gorngv taux gorngv ninh mbuo ninh ndortv mi'aqv liuz, ninh mbuo oix give a janx waac gorngv moment of silence for at least 1 minute. So mbuo yietc zungv mv dungx close sekv dangh oc, yietc norm bun ninh yietc norm นาที bun ninh mbuo hnamv taux ninh. Laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz ziex dauh tiuv buoz-ndoqv nzaeng bun doic. Ninh mbuo zuqc hnamv njaaux, mbuo ganh hnamv njaaux i hmuangv hnangv nor longc duqv taux ndongc naaiv lauh, laengz yiem naaiv longc mingh yiem 120 hnyangx gaax ndongc haaix lauh. Okay, so let's watch them exchange their vows and exchange their rings. Thank you. Face, turn to face each other. Mbuo mangc mv buatc nor, mbuo so far yietc duqv nyouc ih zanc aqv. Ninh gorngv nyaiv haic, ninh bun buoz-ndoqv nzaeng liuz daaih hiuv duqv ninh mbuo hnamv doic aqv nor. Maaih sư bun naaiv mbiaangc daaih ndortv nyei, maaih sư bun zopv deix. Wait, you put it on the wrong finger. Wrong finger. Oh, wrong finger? Yes, left side. Is it left side? Oh. No wonder why. Wrong hand. Ninh mbuo gorngv daaih longc daaih lauh haic liuz mv zuqc an the right hand nor. Instead of the left ring finger ninh an mbiaauc mv bung, ninh gorngv daaih longc daaih lauh daaih mv zuqc an nor. It's fine. We'll change it later. We'll change it later. We'll adjust it later. Yeah. All right, man. Love you. Yes, sir. Mbuo zungv longc daaih lauh daaih nyei, mv baac yie mbuo mangc naaiv. After 30 years, this is your only moment. We're gonna count to 10 seconds before you let go so she can get a beautiful Kodak moment, okay? No, not hiding. Let's say five. Make it fast. Okay, ready? Make it real. One, two, three, go. One, no, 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 no. Count, say, turn. nqaapv faaux daaih nqaapv dangv fangx liuz, mbuo heuc mienh faaux daaih ceng nzung, mbuo nyanc jienv lai-hnaangx mingh liuz, dangh mbuo zoux ziangx naaic maaih. Take a knee. Take a knee. Let me stand up. Stand up first. Stand up. Stand, stand next to Emma. Stand, stand up. Stand, stand. There you go. Three, one. Back up a little bit. Two, three. You let us know when you're done. We can split. Three, one, two, three. Good? Okay. Ready? Three, one, two, three. Yeah. Thank you, Nayu. You're welcome. Daaih meih sieqv. Mbu'ziex. Doix sieqv caux dorn nzueic hnangv, mbu'ziex oc. Wow, beautiful and handsome young man. Okay, mv nzunc all of the wuov gauh nyaanh nyei sister, wuov jaa-maac, jaa-gou caux jaa-njiec caux jienv mbuo sieqv caux mbuo dorn yietc zungv, Jason, Kevin, and Chai. Come on up. All of the siblings. Count of three. One, two, three. Jaa-gou caux jaa-njiec faaux daaih caux jienv mbuo fu'jueiv yietc zungv gapv kuaaiv oc. Wait, where's Nathan? Preston, since you're over here, come on. Come on. Missing Lou. So Leah and Lou are not here. And Baeqv Dorngh yiem Seattle mv haih daaih, Juoh Dorngh daaih hnangv. Caux ninh nyei fu'jueiv caux fun-faqv daaih. That's like 40 people. Yietc maengx naaiv duqv gu'nyuoz. Okay, too much. My husband has a huge family, or his great-grandfather has, like, three wives. So of those three wives have multiple kids with many generations, and this family is huge. So this is another uncle. So he's gonna be chanting for us. Yietc zungv mbaix buoz bun ndau wuov naaiv saeng-fei ziuh, zaangc saeng-fei ziuh oc, laengz zingh oc. Ih hnoi laengz zingh camv bun taux i bung domh mienh. Yietv daaih se wuov yiem dangh muoc zaangc feix lauh, ninh yungz duqv dauh dorn, yaac daaih duqv qiemx dauh sieqv. Nyeic zong daaih nduov, Mbeix Weiv mbuo, Mbeix mbuo yungz duqv dauh sieqv yaac duqv qiemx dauh dorn. Liuz nor mbuo ih hnoi gorngv ninh mbuo i dauh maaih yiem yunh lorz buatc doic, gapv huon mbuo yietc zungv nduov 5600, gapv jienv doic daaih gan ninh mbuo gapv doic siang-mienh benx cai benx doic. Bun ninh mbuo mingh hingv yaac gorngv ziangh cai ziangh doic. Bun ninh mbuo gorngv oix jiu naamh duqv naamh, jiu nyouz yaac duqv nyouz, zornc jiem yaac duqv, zoux nyaanh yaac duqv, guangc ginv ninh mbuo yietc zungv i hmuangv zoux yie bouh cai, bun ninh mbuo nduov baengh orn yietc seix, gorngv wuov njien-youh yietc seix. Liuz ninh mbuo gorngv heuc yie cenv nzung yaac maiv haih cenv gox aqv, yaac maiv haih sing-qiex, yaac maiv maaih cong-mengh nyei mienh, yaac hnamv jiex bieqc ziouv nyei wuov zingh nyeic se nduov faaux daaih cenv daaih gorngv wuov benx duqv muangx yaac lomh nzoih tengx jienv muangx. Cenv daaih mv benx, cenv dorngc nzung, mienh muoz doic yietc zungv guangc zuiz bun oc. Tov laengz zingh. cen oc, cen aac. Liuz faah mbenc zeiv laaix zien zeiv nyei laaix loh, zien ziex loh, liuz naaiv faam zeiv laaix loh, daaih oc. Zeiv njiec mbenc yiem naamh naaiv, puix puix yiem nyei nyei loh, naamh loh jouh nyouh jaa loh, zingh ziangx loh, sorng oc. Cen oc, cen aac. Jiem nyei mengh nyei nyanc aac, yunh buonc caux loh, yuoqc loh nzoih, zeiv mueiz loh, gaax zienx loh, huon loh. Gitv puix mbenc sienx huon aac, sienx fuqv nyei ceix loh, kuaav dorv loh, mienh loh dorngx aac, nyanc mienh oc, faang oc. Cen oc, cen aac. Gapv ziangx mbenc sienx huon aac, horh norqc nyei ei loh, yietc seix benx loh ziangx cai-doix loh, yangh oc. Baeqv louc mbenc zornc zinh aac, youc taux nyei siouv loh, zornc loh daaih maaih sai youc maaih oc, siouv. Cen oc, cen aac. Yietc doix ih yangh ziangh liemh nyei seix loh, fuqv buonc loh, gapv loh nzoih aac, ziangh gueix oc, jaa oc. Jiex nyei leiz gauh nzoih naaic ziangh taaih nyei. O, laengz zingh camv haic mbuo mienh muoz-doic gengh ndau wuov buatc camv nyei daaih duqv nzoih gorx, cing-jaa nyei buonc yaac ziangh horngh gorx, wuov feix nyei buonc, mienh mbaav sen mienh baac daaih duqv ziangh horngh gorx. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic yietc zungv oc. Mbuo yietc zungv ndau wuov zaangc Tin-Hungh nyei mienh yaac se zeiz, zaangc mienv nyei mienh zeiz ndau wuov tov mienv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv daaih naaiv houc norm cing-jaa yinh. Yaac bun daaih i hmuangv longc jienv yaac tongx tin taux loz ziepc zeiv dunh yunh bun ninh mbuo hnamv doic, yaac bun ninh mbuo hnamv deic-bung mienh hnangv hnamv ninh mbuo ganh nor. Ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh bun Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun oc, bun yietc zungv zuangx gorx-youz oc. Ndau wuov naaiv caenv nzung lorqc ih hnoi naaiv haiz ndau wuov qiex yaac mv benx, ndau guaih gorngv jienv nzung mingh. Mbuo ganh mangc muangx oc. Hnangv jang wuov cing-jaa gorx gorngv nor, ndau wuov haaix joux dorngc nor se lungh nzoih tengx jienv jatv. cen oc, cen aac, fuqv hei, zien mueiz aac, zien zei nyei dingc aac oc, fuqv loh hei, zien mueiz loh zei gouv oc, douc zei duqv luoqc naamh naaiv puix luoqc nyei nyauv oc, luoqc junv za'yiuv loz nyienx juangc oc, yiem oc. Cen oc, cen aac, jiem jienv weic kuv zeiz naaiv wangc ninh nyei fuix loh, cing loh zoih, cien-ceqv loh gapv mbuonx oc, ih nor. Yietc zuangx weic cien nyanc naaiv, nzoih gapv nyei gitv oc, gapv gitv sienh loh mbuonx benx gueix oc, jauv cen oc, cen aac, liangx yunv weic ging korv naaiv, doix faang nyei zenx naaiv oc, gapv oc ziangh cai-doix maaih ninh oc, gen oc. Gapv gitv weic sienh huonh naaiv ziangh liemh nyei zoux lauh, hopv benx ziangh fuqv gueiv oc, jauv cen oc, cen aac, buangh gitv weic zuangx cien naaiv luoqc bung nyei biuv lauh, nzoih loz daaih mbenc siou yaac dingc oc, liuz mbenc kiv weic doix dauh ziex nzaangc nyei yiem oc, doix loz dauh doix mueiz hnangv kuaax loz nqoi oc. Cen oc, cen aac, buangh gitv weic nyei nyienx aac, weic nyienx nyei seix oc, zorc oc, nyaanh yaac duqv loz kuv baengc oc, orn oc. Naamh nyouz weic yaac maaih naamh mienv winh nyei orv loz, zorc oc, jiem yaac duqv loz zorc nyaanh oc, hingh oc. Cuotv muonc weic juov ndaamv naaiv saeng ei nyei louz louz, yie siou zipv naaiv jiem maaih nyeic zipv louz oc, nyaanh oc. Cen oc, cen aac, dongh corc naaiv gorngv cien naaiv gorngv faix nyei fiuv louz, jiex mienv taux dorngx aac, king daaih oc, dorngx. Cen oc, Hungh nyei biuv nor, daaih yaac taux loz-hiaangx nzuonx taux oc, winh nor. Daaih yaac weic duqv naaiv fuqv naaiv nzuonx duqv nyei loz lorqc, cingx loz yunh nziex goiv oc, se njiec naaiv oc, youh loz. Wuov gox daaih qiex sorng dangh mv benx waac deix oc, mbuo yietc zungv gorx-youz haaix joux benx longc se ginv jienv longc, benx longc se domh nzoih guangc nqoi oc. Mbuo mangc gaax, mienh ndongc naaiv camv. Meih mbuo haaix zanc yaac buatc mv deix dauh gux hnangv, meih mbuo mv korv-lienh fai? Korv-lienh nor mbuo tov mbuo nzipc jienv zoux jienv mingh, maiv dungx guangc. Nqox nyei lamz njiec, lunx yaac zuqc cau faaux. Naaiv mv maaih mbu'ziex hnyangx, mv deix i dauh gux mv haih faaux mv taux naaiv aqv, mv deix jauv nzengc aqv. Se gorngv mbuo haiz qiemx zuqc nyei nor, tov mbuo nqa'haav lunx nyei maaih cong-mengh deix hoqc jienv mingh. Ih hnoi yaac buatc mienh camv tong-zuangx gau, korv-lienh naaiv deix. Naaiv zoih youz yietc dauh fu'jueiv go hanh, domh mienh daic nzengc wuov haaix Janx-Lauv deic-bung, ninh ganh nduqc dauh mienh biaux jiex taux Janx-Taiv deic-bung. Daaih lorz buatc mv dauh naaiv nziex se ninh mbuo yaac mv nqemh ninh. Fu'jueiv doh naanc, fu'jueiv lorngh dorngc se la'guaih longc ninh daaih zoux laangh. Caux ninh mbuo yiem, gorngv zoux laangh ninh yaac daaih za'gengh yiem laangh nyei dorngx hnangv. Daaih maiv zoux duqv, mv zoux cuotv haaix nyungc, mv baac se mienh muoz yaac maiv mangc faix ninh. Ninh maaih deix fu'jueiv, se yietc zungv daaih caux jienv ninh houc ninh fu'jueiv dorng jaa, laengz zingh yietc zungv mienh camv. Wuov dorh fuqv dorh longc daaih nzie ninh mbuo, dorh fing dorh sokv daaih ziux ninh mbuo, daaih houc ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh meih mbuo camv, meih mbuo maiv hiuv daaih. Cen oc, cen aac, dongh corc sin-hungh aac, zeiv tin deix oc, zeiv loz-nzoih maanc muotv zeiv nyanc oc, maanc oc. Zinh zeiv yietv naaic maah, mouz nyouz nyei bui oc, zeiv nyouz lorz kuaax fangx mbienv oc, sienx oc. Se jiex maanc maanc naaic nzipc ei gouv loh, naamh jouh nyouh jaax loh, zingh ziangx oc, sorng oc. Ceix naaiv oc, ceix naaiv liangx hinv nyitv njaangh yunh buonc taux loh, taux mbong zuangx lorz ziuc tengx gaax maah oc, cien oc. Gapv kiv meiv sienx mbuo naaic ziangh liemh nyei zoux oc, mouz bungx luoqc junv lorh duqv dunx oc, yunh oc. Ceix naaiv oc, ceix naaiv jaax dorh wei faix kuaax ndapv guei nyei oc lorh, gauh mbuox luoqc dorh cien caux siou oc, nziouv. Ninh gaengh mbaix daaih naaic, dorngc ninh nyei hoc lorh, ziux yie gong-bou yaac muic oc, fiuv. Kaux mungx meiv zieqv nyaangc zeiz yiem nyei daaih oc. Luoqc bungx weih zipv cien fin kouv nyei mbenc lorz ziex loz ziouc ziex nyutc lorz yaac mbenc oc, bieqc mbuo mbenc kiqv weih doix dauh naaic, siang-baaix nyei mienh oc, yaac zuangx cingx jaa yiem liuz oc nqaai. Naaiv oc, se naaic yiem nyietv weih sai zinh naaic, ziex cingx waanc lauh, ziex loz cingx ninh naaic, tim nzuonx lorz maanc zinh naaiv oc, zinh oc. Buangh gitv weih nyei nyienc aac, ziouc nyienc nyei se lorz zornc loz zinh, haengh wangc lorz fuqv daaih oc, dinh oc. Dongh koiv weih wuonx jiem daaih ceix nyei orqv lorz, fai koiv wuonx nor nyaanh daaih ceix oc, win nor ceix naaiv oc, ceix naaiv hlo ninh nqoi kuaaiv naaiv mienh win nyei oc, zinh zoih zornc nzuonx mienh longc oc, faang oc. Wuov jouh nyei nyienc naaic fai noic zaqc lorz cin maanc i beuv yietc zuangx oc, ei nor orn jaax puix yunh naaic fiou nyienc nyei seix oc, liangx oc bin yietc ziex lorz noic lauh oc, fiem oc. Laengz zingh oc, yie mbuo longc ziangh hoc camv nyei, mbuo ga'haav yaac jangx sorngv gau. Maiv zeiz gox wuov, ih zanc mv deix cangx naaiv duqv haa daaih mbuo qiemx benx muangx daaih kungx dorh mingh hoic haa hnangv oc. Mv baac ndau wuov laengz zingh camv oc, ndau wuov yie laengz oix laengz zingh taux yie mv dauh dorc Meix Zanc oc. Meix Zanc se ninh se yungz duqv dauh sieqv daaih liuz se aengx qiemx dauh feix nyei dorn. Yaac laengz zingh feix, mienh gorngv buonv-mengh yaac orv, buonv-hnyouv yaac orv, i bung yaac mbuo muoz-doic orv. Liuz feix se nyiemc daaih mbuo norm dangc cien, mv baac se daaih laengz zingh ninh camv nyei ndau wuov. Ih zanc meih mbenc dorh zipv mbuangz nzuonx daaih longc nzengc ziex cin ziex waanc, diex hnoi nzuonx ziex baeqv cin ziex baeqv waanc bun meih oc feix aac. Meih zanc mbuo i hmuangv yaac daaih ndau wuov se duqv dauh sieqv daaih bun meih zoux mbuangz ndau wuov longc ciouv yaac mangc ganh njaaux taux benx longc. Ndau wuov daaih zuqc yietc seix mienh buov meih nyei ciang-ndoqv. Laengz zingh haic meih ndau wuov. Ndau wuov mbuo i hmuangv se zuqc lomh nzoih ndau wuov horh nor horh kingx nyei oc wuov. Dorn aac, mbuo i hmuangv zuqc horh nor horh kingx nyei ndau wuov meih mbuo, meih zuqc guangc zuiz biei guangc zuiz bun meih zoux horpc deix horpc deix mv baac ndau wuov mbuo nyei mbietc yiem jienv mbuo nzuih mbuo zungv zoux zoux haih ngaatc zuqc se nziaamv nzengc. Ndau wuov mbuo i hmuangv naaic maaih deix naaic ninh daaih haih ndau wuov mv perfect orqc, ninh daaih mv dunh yunh mv ndi porv orqc leiz naaiv ndau wuov. Maaih deix meih haih gorngv dorngc yie gorngv dorngc meih, mbuo zuqc guangc zuiz bun. Liuz da'yietv meih zuqc guangc zuiz biei guangc zuiz bun meih liuz ndau wuov haaix nyungc naaic zuqc hnamv doic liuz, meih zuqc sienx yie, yie zuqc sienx meih hnyouv ndau wuov mbuo yaac nzorng doic juangc jienv doic yiem lauh haic aqv. Lomh nzoih hnamv i bung domh mienh. Meih nyei maa, dorn nyei maa mbuo bung yaac wuov, dorn wuov yaac zuqc hnamv, dorn wuov, mbuo nyei die maa mienh muoz-doic haaix dauh yaac zuqc hnamv nyei. Laengz zingh camv oc. Ndau wuov meih zanc naaic mv baac. At this moment, we're gonna watch this beautiful couple cut their cake. Wait. Okay. Which section? Okay, ready? Okay. Ninh mbuo cut cake liuz, ninh mbuo uix cake doic, gorngv ninh mbuo hnamv doic ndongc haaix. This cake's gonna seal the vows for the both of you. I hope your love is as sweet, your marriage is as sweet and long and beautiful as this cake. Hopefully it's everlasting, of course, because you guys have already been together before even getting married, and now that you're tying the knot and sealing this marriage with the ring, the vows, and the cake, it's gonna last forever. Where's Emma and Ellie? Come on, watch your mom and dad cut their cake. They're gonna feed to each other now. You know, it was said if the bigger the cake that you feed each other, that shows how much you love each other. So if you're best, you're only gonna give him that little piece, that means you don't love him as much. I don't eat sweet stuff. I don't eat sweet stuff. I don't eat sweets. Look at, after I said that, Cal, see how much she loves you? She cuts a huge cake now. Okay, mangc ninh mbuo nyanc cake oc. Congratulations, this beautiful couple. Ih zanc mbuo buatc ninh mbuo zinh jang, ninh mbuo to exchange their We have another gentleman that's gonna come up and chant for us. Did you know the younger generation back in the days, if you did not know how to chant, you wouldn't know how to court to find your significant other or your loved one. So if you know how to chant, you have a better chance of finding your loved one. So they're gonna chant another song for us. Okay, thank you. Meih gorngv heuc yie faaux daaih haaix, yie naaiv duqv nyei. Fih hnangv lorqc, hnangv lorqc. Mbuo maaih deix faaux haaix, mbuo mangc mbuo nyaiv daic, mv jiex zueih naaiv nyanc mv njiec mangc ga'laaic. Mbuo mienh muoz-doic aac, hopv diuv camv naaic, nyei lutv daaih juangc mv zaqc nor, mbuo tengx goiv zaqc oc. Gorngv paaiv duqv zaqc nor, gorngv geh paaiv mv zaqc nor, mbuo tengx paaiv zaqc mingh hietv jienv. Gorngv yie gorngv mv zuqc nor, mbuo tengx gorngv zuqc nyei aqv. Mv waac naaic. Mv baac mbuo daaih wuov nyei muoz-doic, mbuo daaih hoc mbuo doix siang mienh, yie longx hnyouv yie a'hneiv. Aengx mbuo dauh dauh gorngv, yie mbuo lomh nzoih daaih buangh ninh mbuo muoz-doic, dauh dauh gapv hoc ninh mbuo siang-mienh nyei wuov jauv-mienh benx seix ziangh jaa benx dorngx, dongh mouz fuqv bueix dongh hnoi ninh mbuo doqc sou duqv kauv nzaangc mengh nyei, yungz duqv yietc doix dorn yaac doqc sou yaac guai, yungz duqv yietc doix sieqv yungz nyei doqc sou yaac guai. Domh mienh maaih fing, fu'jueiv maaih sokv, domh mienh maaih hoc, fu'jueiv maaih mengh. Yie wuov, yie yaac hneiv lorqc nyei. Funx buih baan daaih naaic, yie mbuo naaic, yie mbuo lungh bungx mienh nyei, mv dauh fun naaic, funx daaih buih baan naaic ninh zuqc zuqc fun lorqc. Cen naaic, buatc ginv weic ziouv nyanc aac, cingx ninh nyei fuqv oix cingx sorv louh guei louh dorngx wuonv maanc naaiv oc, ninh nor hnyangx baaih weic tin kiv naaic fingx hungh nyei nzaangc oc, tim louh dingh aac, zanc fuqv louh yaac duqv naaiv oc, yunh nor cen oix cen naaic, buangh ginv weic cien wuonh naaic, fouc cai nyei doix oix. Cien oc ninh naaic maanc fuqv louh yaac doqc naaiv oc, yunh nor. Zorc zinh weic feix bienh naaic yaac faang ziouc oix suov yienh naaic gong aac, baeqv yangh oc, cuiv oc. Mbuo naaic duqv lorqc oc. Cingx daaih maux wuov dauh gorx mbuo dieh yietc zungv cuotv daaih caux jienv mbuo dorc la'mbong, mbuo mienh muoz ziex dauh cuotv daaih ninh mbuo se daaih mv nyaiv oc, hnangv ba'laqc zoqc haic naaic, daaih mbuo gorngv nyaiv haic nor. Liuz haiz gu'nyuoz jangx zuqc dien hnoi, jangx taux mbuo mienh muoz-doic zuqc bun nzaaux lorqc. Oc, hnangv naaiv dauh ziouc wuov, buatc ninh tien jienv nyei nqox cuotv daaih, buatc la'mbong mbuo zuotc jienv nyungc oc, yietc zungv cuotv oc. Mingh liuz Taiv-Guoqv jangx zuqc hnyouv hlang, jangx taux ziex dauh fin-yangh, yaac tengx guaax tong zuangx. Gorngv waac dorh leiz, meih gorngv mbuo yiem nzaaux, yie gengh hnamv zuqc oix gauh leiz liuz jangx taux gengh hnyouv. Naaic, siex dorngh yiem lorngx nyei saah, meih juangc yiem bui se. Mingh taux mienh laangz duqv mbuoqc zuangx cien, mienh muoz gengh se njang mienh, yaac gengh buatc daaih taux. Gorngv waac zoux leiz, meih gorngv mbuo yie mingh nziaauc, yie gengh hnamv zuqc oix gauh liuz liuz jangx taux gengh nyei mun. 30 deix oc. Baaux nzung dauh gaanv daaih naaic, sieqv dorn yiem longx nyei saah, meih mingh zoux auv mi'aqv fai? Fei dungx maaih naaic, duqv yie maaih ndaangc maaih ndaix, yie oix hnoi-hnoi daaih naaiv, caux meih juangc yiem bui se. Mingh taux mienh laangz duqv mbuoqc zuangx cien, mienh muoz gengh se njang mienh, yaac gengh oix daaih taux. Duqv mbuoqc duqv taux, yie zungv longc nzoih daaih nziaauc. Mienh muoz gengh buatc longx cau, liuz liuz jangx taux gengh hnyouv mun. Laengz zingh maux mienh oc. Laengz weih ninh buangh nzengc naaiv jauv, yangh gaengh oix gaux, gengh se haiz mbenc gaux. Diex dingc haiz mbenc gaux, meih mbuo yangh haiz mbenc fai? Lauz miev aengx caux jienv gaux liangx, maaih naaiv ei mbuo siang yangh dungx gaengh fai. Mangc gaax lai maaih maaih yie baac, se gorngv maaih njongc deix daaih jaax, zorqv sieqv dorn yaac zuqc qaqv jaax, njongc deix daaih naaiv maaih deix haaix nyungc lai fai? Cuotv nor, cuotv nor, cuotv, cuotv, cuotv. Miev dingc haiz dingc gaux, fim yaac mingh haaix ndau, maaih sieqv dorn buangh nzengc naaiv jauv, yangh gaengh oix gaux, gengh se haiz dingc gaux. Mangc gaax lai maaih maaih yie baac, se gorngv maaih njongc deix daaih jaax, zorqv sieqv dorn yaac zuqc qaqv jaax, njongc deix daaih naaiv maaih deix haaix nyungc lai fai? Miev dingc haiz dingc gaux, meih mbuo yangh haiz dingc fai? Lauz miev aengx caux jienv gaux liangx, maaih naaiv ei mbuo siang yangh dungx gaengh waac. Muonc nyei fai? Hello, hello, heuc mbuo youz, yes. Woo, yes, sir. Ok, laengz zingh, laengz zingh maux mienh, laengz zingh. I want to announce somebody left their phone in the bathroom. If you lost your phone and this is your phone, come get it. Oh, yie hnamv jienv nyei. Cing-hnyouv daaih duqv gorngv, dorngx longx taux meih, oix meih puix seix meih caux yie yiem, oix dorh daaih yiem mingh an meih niaa, oix dorh daaih yiem mingh an meih niaa. Zoux cing-jaa fai dorngx caux meih, oix zoux cing-jaa fai dorngx caux meih. Right here, right here, the main guy, the main guy here tonight. A'jang ninh mbuo muangx Korean zungv oc. 안녕하세요. Laaix meih gauh zuqc jiex, yie cingx daaih oix hnamv duqv meih qangx, liuz yaac daaih aengx haaix noic duqv daaih ceng yie corc auv gauh longx. Mienh buatc meih jiex jauv, haaix dauh yaac gorngv se oix, auv yaac se duqv guangc nqoi daaih zuov ziex hnoi aengx oix buatc zuqc meih. Oix hiuv meih yiem haaix ndau, haaix dauh oix meih puix seix, beiv duqv yie haih duqv meih nongx. Yie laengz maaih bun zoux ngongh, longc jienv maaih bun meih dorngx ndaangc. Mingh haaix yaac bun juangc jauv, mingh nziaauc taux haaix zanc, sieqv dorn maaih camv nyei laengz maaih hnaangx, baac ziex nyanc muangx nyei maaih dongh meih. Everybody having fun? Woo! Congratulations, Carl. This guy grew up with me. Laaix meih gauh nzengc jiex, yie cingx daaih oix hnamv duqv meih qangx, liuz yaac daaih aengx haaix noic duqv daaih ceng yie zoux auv gauh longx. Mienh buatc meih jiex jauv, haaix dauh yaac gorngv se oix, auv yaac se duqv guangc nqoi daaih zuov ziex hnoi aengx oix buatc zuqc meih. Oix hiuv meih yiem haaix ndau, haaix dauh yaac aengx se oix. Yie laengz maaih bun zoux gong, longc jienv maaih meih dorngx ndaangc. Mingh haaix yaac bun juangc jauv, mingh nziaauc taux haaix zanc, sieqv dorn maaih camv nyei laengz maaih hnaangx, maaih ziex nyanc muangx nyei maaih dongh meih. Thank you. Maaih bun mbuo nyei kuv zatv liuz, jiex mingh yie tov heuc hnangv waac wuov daaih daaih zuqc mingh zatv keyboard. Mbuo muangx camv diuh duqv lauh daaih naaiv. Laauh ganh น้อยองแน่นแม่นมิ่งสาวสวรรค์สารวันอาคม สง่าสมนอสาวเมียน เอาที่สุดสารวัตร พระเพลิงกำลังช่อใหม่ ปลูกเอาไว้อยู่ในแดนดง รูปหล่อเขาออกมาโค้ง รำ รำวงสารวัน สารวันเดินหน้า เดินหน้า เดินหน้า สารวัน เดินหน้าน้อย สารวันเอ๋ย เดินหน้าแล้วละขอสันปักต่อ สันแม่สันพ่อ มาม่วนนำกัน สารวันนี้ก็ลำ ลำลง ลุกขึ้นแล้วละถอยหน้าถอยหลัง ถ้าบ่ระวังสิอิ๋วเม็ดดอกทอน โอ้ย เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยตำตำเตี้ยลงตำตำ เตี้ยตำตำเตี้ยลงตำตำ ลุกขึ้นสารวันลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นสารวัน ลุกขึ้นก่อนสารวันเอ๋ย ลุกขึ้นแล้วละอ้ายขอเว้าสาวถาม มาเจ้าละนั้นอยู่ที่ใด สาวไผจังผู้งามมาแต้มสอง พวงแก้มสีชมพูอ่อนน้อม อ้ายขอฝากทางน้องสิได้บ่ละนา โอ้โอ้โอ้ย สารวันเดินหน้า เดินหน้า เดินหน้า สารวัน เดินหน้าน้อย สารวันเอ๋ย เดินหน้าแล้วละขอสันลำต่อ สันแม่สันพ่อ มาม่วนนำกัน สารวันนี้ก็ลำขึ้นลำลง ลุกขึ้นแล้วละถอยหน้าถอยหลัง ถ้าบ่ระวังสิอิ๋วไปบ่ตัว โอ้โอ้โอ้โอ้ยละนาย สารวันเดินหน้า เดินหน้า เดินหน้า สารวัน เดินหน้าน้อย สารวันเอ๋ย เดินหน้าแล้วละตาสาวน้อย กับผู้สาวละน้อยละลอยงามต่อไป ลำไกลๆ ใจจะขาดร้อนๆ เอาละซ้ำแอวบาง ทางลงปอ เกี่ยวกันสารวันเกี่ยวกัน เกี่ยวกันสารวันเกี่ยวกัน เกี่ยวกันน้อยสารวันเอ๋ย เกี่ยวกันแล้วละขอสันเดินหน้า เดินหน้าแล้วละขอสันละต่อ สันแม่สันพ่อมาม่วนนำกัน สารวันนี้ก็ลำขึ้นลำลง ลุกขึ้นแล้วละถอยหน้าถอยหลัง ถ้าบ่ระวังสิอิ๋วไปบ่ โอ้โอ้โอ้โอ้ สารวัน ลาลุง สารวัน sit down, okay? สารวัน see you next round. Thank you. Woohoo! Very good. 光脑会踢馆。Jauv waac camv jiex oc. Hungh maengc zeiv, mienh seix maiv zeiz hungh hec. Nziaaux gauh nyauv nyauv mingh ndeic, zuqc deix liuz houc baix guaax. Faaux zorngh njiec horngh, zuqc nyormh ndeic zorngh ndeic maaih, nyieqc zuiz wuic zorngh gouv haic, laic laic nyei mingh lorz laic. Lungh aanx maanc tengx, cingx seix haih duqv dingc dangh, zueiz ndiev ziex goiv hnangv naaic, ndiouv njang buatc deix hnangv naaiv. Wuom nzauh faan ziuv, zorqv diuh siou juiz nzuonx mbiauh, zorngx juiz daaih buangv gauh, nzuonx jauv lauh zaux heix lungh muonz, aengx maaih saeng-kuv yaac zuqc hmuangx nzuonx wuic dangh, weic zuqc njang hnoi lungh njang, aengx zuqc hmuangx jienv mingh liangx. Lungh muonz faaux coux, dimc pou maiv kuaaiv suangx bieqc, kuv gauh nyauv nyauv tiev tiev, jiex tiev dimc jienv coux njang. Taux horngh maengx zeiv, yietc seix maiv duqv lingh dangh, zoux deix zoux gong faaux liangx, mingh lorz lai hnaangx daaih yungz sin maengc. Ih zanc mienh lunx hiuv duqv loz-hnoi mbuo nyei ong-gux naaic maaih maiv kouv naanc oc. Ninh mbuo yiem mbuo deic-bung naaic zoux liangx zoux ndeic kouv, bueix jienv biauv naaic liemh wuov suangx-dingc sung maaih dingc, dingc da'faanh naaiv hnangv bieqc gorngv-ngaengc wuov. Mba'hnoi fingx zorqv siou jienv wuom siou juiz nzuonx biauv, zorngx juiz daaih buangv maiv gauh, nzuonx jauv lauh zaux heix lungh muonz, aengx maaih saeng-kuv yaac zuqc hmuangx nzuonx wuic dangh, weic zuqc njang hnoi lungh njang, aengx zuqc hmuangx jienv mingh liangx. Lungh muonz faaux coux, dimc pou maiv kuaaiv suangx bieqc, kuv gauh nyauv nyauv tiev tiev, jiex tiev dimc jienv coux njang. Taux horngh maengx zeiv, yietc seix maiv duqv lingh dangh, zoux deix zoux gong faaux liangx, mingh lorz lai hnaangx daaih yungz sin maengc. 朋友啊，無事的朋友啊，三年發的八。bun deix Sunny oc, yie mbuo setv daaih oc, yie njaaux doic. Yiem jauv yaac bueix maiv njormh, yangh mingh yangh daaih yangh taux waac gorngv. Jiex sin caux mienh huin mangc, aengx bueix taux nqaang lamh maiv njormh lorqc. Jiex sin zorqv houv zuqc nzoih, aengx korv mbuo doic lorz janx muangx zorqv. Cuotv loh, aav deix diuh ninh mbuo bungx mienh lunx nzung naaic. Mingh taux buatc i ziex dauh gorngv waac lamh maiv dauh kungx qamv jienv zorqv. Ziex dauh mba'biei ngorc yangh se janx faalaangh caux mbuo nyei lorqc. Laaix yie gorngv waac maiv hnangv, maiv haih janx zaangc oix mbuox ninh gorngv, gorngv. Nzuonx jauv yie gan nduqc dauh nyei baac ziux waaic mbong wiuv mbong waac. Bueix jienv buoz zauv hnamv haic, yangh mingh yangh daaih maiv haih njormh lorqc. Jiex sin yie aengx mingh nzunc, duqv dauh janx junc kuv kuotv norm yienx lamh. Ong gox gengh maiv zeiz sic mbuox janx, ga'lih gengh qamv jienv zorqv. Naaiv gaax korv hnyouv nyei saah, dongh aav loz mangc nyei zorngx ndortv nyei lorqc. Maiv yungh jiex hnoi maiv naaic, ong jiex ganh kouv haic, duqv daaih gorngv nyauv. Yiem biauv yaac bueix maiv njormh, jangx mingh jangx daaih jangx taux huaang gorqv. Jiex sin caux mienh nzuonx mangc, aengx bueix taux nqaang lamh maiv haih njormh lorqc. Jiex sin zorqv houv zuqc nzoih, aengx korv mbuo doic lorz janx muangx zorqv. Mingh taux buatc i ziex dauh gorngv waac lamh dauh kungx qamv jienv zorqv. Ziex dauh mba'biei ngorc yangh se janx faalaangh caux mbuo nyei lorqc. Laaix yie gorngv waac maiv hnangv, maiv haih janx zaangc oix mbuox ninh borngv borngv. Nzuonx biauv yie gan nduqc dauh nyei baac ziux waaic mbong wiuv mbong waac. Bueix jienv buoz zauv hnamv haic, jangx mingh jangx daaih jangx. Jiex sin yie aengx mingh nzunc, duqv dauh janx junc kuv kuotv norm yienx lamh. Heuc mbuo youz. Ong gox gengh maiv zeiz sic mbuox janx, ga'lih gengh qamv jienv zorqv. Naaiv gaax korv hnyouv nyei saah, dongh aav loz mangc nyei zorngx ndortv lorqc. Maiv yungh jiex hnoi maiv naaic, ong gengh kouv haic, dongh daaih gorngv nyauv. Laengz zingh, laengz zingh. Laengz zingh, laengz zingh. Meih yaac gengh nzuonx doic ndongc naaiv nyei nzueic, haaix dauh buatc liuz yaac buangh naaiv nyei nzueic. Meih yaac gengh nzuonx doic tov baaux nzung naaic, naaic meih sieqv dorn meih yiem haaix ndau? Tov meih mbuox yie meih yiem haaix ndau, yie yaac gengh oix mingh caux meih nziaauc. Hnangv gorngv mbuo tong aa baeqc aa maa, diex hnoi meih lauh mbuo zoux cing-jaa. Meih nyei die maa sieqv bun meih fai, oix naaic dangh nyei hnangv, mbuo nyei ninh se tov meih zuqc laengz naaiv zengc zoux auv, yiem nyei die maa yaac hnamv meih. Hnangv gorngv duqv meih la'guaih tengx zoux nyaam, ninh mbuo yaac hnamv duqv meih caux jiex. Ziex dauh siex dorn jangv se ga'kuotv yaac dien oc. Wuov zanc yie lunx mv buatc hnangv nor. O, cing-jaa diex cuotv daaih sou. Meih yaac tengx zuqc dongh naaiv nyei nzueic, haaix dauh buatc liuz yaac gorngv meih nzueic. Meih yaac tengx nzueic tov baac nzunc naaiv, naaiv meih siex dorn yiem haaix ndau. Tov meih mbuox yie, meih yiem haaix ndau, yie yaac gengh oix mingh caux meih jangx. Hnangv gorngv duqv meih la'guaih tengx taux nziaauc. Yie oix mbuox tong aa daeqc aa maa, diex hnoi meih lauh mbuo zoux cing-jaa. Meih nyei die maa sieqv bun nyei fai, oix naaic dangh nyei aqv, meih nyei ninh se tov meih zuqc laengz naaiv tengx zoux auv, yie nyei die maa yaac hnamv meih. Hnangv gorngv duqv meih la'guaih tengx zoux nyaam, ninh mbuo yaac fungx Jamaica nzung. Okay, just American music, ninh mbuo mv gaengh gorngv waac nor, ninh mbuo fungx Jamaica nzung bun ninh mbuo muangx liuz. Hitv deix mbuo daaih muangx domh mienh nzung oc, laengz zingh camv. Gorngv deix waac nzuonx huaav bun ninh nyei miangh, ninh nyei nauz mbuo, miangh nor yie huaav mbuo ninh laangz wuov, ninh bun ninh sieqv zoux jaa. Hey, no, I appreciate it. Yeah, I love everybody that came today, man. You guys are awesome. You know, thanks for all the support. You know, like, thank you, everybody. Bye bye. Just kidding. Hey, just kidding. Thank you. Thank you for coming. Thank you for coming. Hey, but we have one more hour, so whoever wants karaoke, I'm gonna start karaoke myself. All right. Mienh muoz aac, video se dorng nzengc jiex mbuo naaiv oc. Jiex daaih nqa'haav deix naaiv se cenv nzung hnangv oc. Mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv gorngv eix duqv zuqc muangx wuov deix aqv, saeng lomh nzoih muangx jienv mingh oc. fuqv buoz lorz gapv nor nzoih aqv, ziangh gueix o, ziangh jienv nyei gapv nzoih naaic ziangh cai nyei dorh aeqv, lorz orn loz jaax heuc se lorz mouz horc loz. Mbuo lorz mv cien cingx jaa nzung, mbuo cien cingx jaa nzung muangx gaax orqc, mienh muoz aac. Se lorz cen naaic, laengz zingh cien jaa fongv cien taux lorz fungx dorh lorz fei hungh kuaav jiu ziouc lorz o nyei lorz. Mouz yangh ndeic zingh en daaih bieqc ei lorz kungx kouv lorz daaih longc jiex zuangx lorz o cien lorz. Se lorz cen naaic, laengz zingh ndeic tengx longc aqv, ndiev hnyangx aqv, fungx cien taux lorz laangz faanv lorz tengx longc nqoi fungx taux o winh lorz. Jiepv ninh ndeic ndiev hnyangx aqv, tengx laangz nyei faanv lorz hoqc lorz ninh aqv, laangz faanv lorz tengx yienc o nyaanh lorz. Se lorz cen naaic, cingx suiv muic mienh aqv, gapv nzoih nyei se lorz jiu baac nyei lorz nyei orn se lorz biouv tin baac ei mouc naaic, yaac lorz i lorz deix daaih mouc lorz muic yangh gaamv o cien lorz. Ceng nzengc naaiv laengz zingh camv oc mienh muoz aac. Cen o, cen naaic, fuqv hei zien muic naaic, zien zei nyei dingc aqv o, fuqv loz-hei zien muic lorz zeiz douc o, douc. Zeiz duqv luoqc naaic naaic puix luoqc nyei nyauv o, luoqc juv zeiz iu loz nyei juangc o, yiem o. Cen o, cen naaic. Yietc jienv leiz kuv zeiz naaic wangc ninh nyei fuix lorz cing loz zoih cien-ceqv lorz gaamv mbuonx o, in loz. Yietc zuangx leiz cien mienh aac, nzoih gapv nyei ginv oc, gapv ginv sienx loz huonx benx gueix oc, jauv cen oc, cen aac. Liangx yunv weic ging korv naaic, goiv baac nyei nzengc naaiv oc. Gapv oc ziangh cai-doix maanc mingh oc, geh loc. Gapv ginv weic sienh huonh naaic ziangh liemh nyei zoux lorz, hopv deix ziangh fuqv gueiv oc, jauv cen oc, cen aac. Buangh ginv weic zuangx cien aac, luoqc dungz nyei biuv lorz, nzoih loz daaih mbenc siou yaac dingc oc, liouh mbenc tiqv weic doix baaux ziex nzaangc nyei yiem oc, doix loz dauh doix mueiz hnangv faaux loz nqoi oc. Cen oc, cen aac, buangh ginv weic nyei yie naaic weic mienh nyei se oc, zornc loz yaac duqv loz, baengc loz, naamh nyouz weic yaac maaih naamh nyouz nyei, zornc loz jiem yaac duqv loz, zornc nyaah naaiv oc, hingh oc. Cuotv muoc weic juov ndaangc naaic saeng ei nyei louz louz, yie siou zinh naaic jiem maaih nyeic zipv louz oc, nyaanh oc. Cen oc, cen aac. Dongh corc naaic, gorngv cien naaic, gorngv faix nyei fiuv louz, jiex miev taux dorngx aac, hitv baac oc, dorngx. Cen oc, cen aac. Buangh ginv weic zuangx cien aac, luoqc bungx nyei biuv louz, daaih yaac taux loz-hnyangx nzuonx taux oc, daaih yaac weic duqv naaic fuqv naaic nzuonx duqv nyei loz louz, cingx loz yunh njiec goiv oc, se njiec naaiv oc, youz loz. Wuov gox daaih qiex sorng mv benx waac deix oc, mbuo yietc zungv gorx-youz haaix joux benx longc se ginv jienv longc, benx longc se mbatc nqoi oc. Cen oc, cen aac. Dongh corc Tin-Hungh aac, deix dingh deix oc, deix loz-ndoih maanc wuov deix nyanc oc, maanc oc. Zinh deix naaic maaih mouz nyouz nyei puix oc, deix nyouz nongh jaax lorz zinh jangx o, sorng oc. Ceix naaiv oc, ceix naaiv liangx hinh yaac ngaanc yunh buonc taux lorz, taux mungz zuangx lorz ziuc ceix gaax maah o, cien oc. Gapv kiv mbenc jienv wuov naaic ziangh liemh nyei zoux oc, mouz gungx luoqc junv lorz duqv dunx o, yunh oc. Ceix naaiv oc, ceix naaiv jaax dorh waeqv faix kuaav ndapv guei nyei oc lorz, kaux mungz luoqc ndorh cien caux siou oc, ndiouh. Ninh gaengh mbaix daaih naaic, dorngh ninh nyei nqox lorz, ziux yie gong-bou yaac muic oc, biouv. Kaux mungz mbenc jienv nyaanh zeiz yiem nyei daaih oc, haaix yangh yangh beiv maanc njaaux oc, biouv. Ceix naaiv oc, ceix naaiv luoqc bungx weih, cien fingx kouv nyei mbenc lorz, jiex loz ziuc ziex nyutc lorz yaac henv oc, fiem oc. Mbenc kiv weih doix dauh naaic, siang-baaix nyei mienh oc, yietc zuangx cingx jaax yiem liuz oc, nqaai. Ceix naaiv oc, ceix naaiv yiem nyei weih daaih dinc naaic, yie cingx waanc lauh, jiex loz citv ninh naaic, timv nzuonx lorz maanc dinc naaic oc, dinc oc. Buangh gitv weih nyei mienh aac, jouh nyienc nyei sei lorz, dorn oc, zinh gaengh wangc lorz duqv daaih oc, dinc oc. Dongh koiv weih wuonx jiem daaih cei nyei oc lorz, fai koiv wuonx oc nyaanh daaih cei oc, win oc. Ceix naaiv oc, ceix naaiv tov ninh nqoi kuaaiv naaiv mienh winh nyei oc, zinh zoih zornc nzuonx mienh longc oc. orn jaax, puix yunh aac, biouv mienh nyei seix oc, liangx oc bin, yie zieqv lorz noic lauh oc. Laengz zingh oc, yie mbuo longc ziangh hoc camv nyei, duqv da'haav yaac jangx sorngv gorx. Cen oc, cen aac, buatc ginv weic ziouv nyanc aac, cin nyei fuqv oc, cin sorv loz guei loz dorngx, wuonv maanc naaiv oc, ninh nor hnyangx daaih weic tin naaiv hengx hungh nyei nzaangc oc, tin loz dingc aac, zanc fuqv loz yaac duqv naaiv oc, yunh nor. Cen oc, cen aac, buangh ginv weic cien wuonh aac, bouc cai nyei doic oc. Cen oc, ninh aac, maaih fuqv lorz yaac doqc naaiv oc, yunh nor. Zorc zinh weic feix dinh aac, yaac faang ziouc oc, suov yienh aac, gong aac, baeqv yangh oc, zuiz oc. Mbuo naaic duqv lorqc oc. Dongh mienh youz aac, meih fiev duqv zungh gong muangx nyei, meih yaac mv baac daaih cenv naaic nor yie, wuov, mbuo ninh baac teix deix mienh cenv oc. Cenv taux norm dorngx zuqc nzengc zuqc deix meih yaac mv duqv hnangv gaax jiex, yaac zieqv mv duqv nzaangc ndo. Ih hnoi yie tengx tong mienh cengv naaiv tong mienh nyei buonc nzung oc, cengv daaih bun ninh mbuo yietc doic seng mienh. Cen naaiv oc, cen naaiv, juangc dorngx maiv buoz zaih, nyanc dongh nyei fingx loh, liangx loh bin, yunh ziangh loh, puix ziangh oc, sorng oc. Juoz yietv leiz fuqv fei, mienh liuz douc loh, puix loh weic mienh se loh, mbuo loh, cen oc, cen, fuqv hei, zeiv muoz naaic, zeiv maaih nyei, douc loh, tin ndiev oc, mienh loh mienh, gorqv ziangh oix loh, haengh oc, dorng jaa, yangh zeiv yangh faang, aapv loh, liangx loh, fin aac, nyungc zieqv loh, zeiv feix loh, laangz yietc dingc loh, cen loh, cen aac, taux liuz ninh dorh naaic weic yiem nyei se lorqc, ciev njiec lorqc, guei lorqc, bieqc naaic mingh liuz oc, baac haaix fingx mbenc jienv faaux daaih daaih nyei, daaih dorh nyei mingh lorqc, dorh loz jaax, ih lunc lorqc, tin-guangc oc, tin-duqv mbenc buangh seix naaic, kuonx lunc nyei se lorqc, yaac maiv maaih taux lorqc, zeiz gaax naaiv oc, sic oc. Nyei naaic, duqv deix mv deix mv bei, duqv deix camv. Laengz zingh oc, tong nyuonh youz aac. Thank you oc.